Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel an Kreol. Nou konmans avek bann gran tit sa bilten. En letid in montre ki annan plis ki 23% prizonnyen ki annan VIH e epatit C. En konferans organize par Liniversite Sesel pour diskit lo rezilta en resers lo sanzman klima in fek fer. E lo kote enternasyonal, i annan Premye Minis Liban, Saad Al-Hariri, ki'n demisyonnen, e bann ziz Lespanny in fer sorti en warant larestasyon Eropeen pour ansyen dirizan Katalan. Nou al lo bann detay aprezan. En letid in montre ki i annan plis ki 23% dimoun dan prizon ki annan VIH e epatit C. En rankont in organize pour sansibiliz bann zofisye prizon ek bann prizonnyen lo meyer fason pour evite ki viris parey VIH e epatit C i propaz dan prizon, en lapros ki zot apel harm reduction. Lorganizasyon ki siport bann dimoun ki annan VIH ouswa sida, HASO, ti fer sa rankont avek bann prizonnyen ek lezot dimoun pour kapab fer zot konn meyer fason pour redwir risk sa bann maladi propaze. Prizonnyen John Doe, ki pa son vre non akoz i pa ti oule SBC devwal son idantite, ti parmi sa anviron senk lezot prizonnyen dan sa rankont organize par HASO. Prizonnyen John Doe ti pe servi li en santans lavi prizon e depi ki in kondannen, i dir ki i touzour pe ede dan bann travay an deor prizon. In servi eroin pour anviron 2 an a 3 an. Prizonnyen John Doe i dir ki depi i ti konnen ki i annan en pti garson ki'n ne, in deside aret servi eroin lo li menm, parey dimoun i dir dan fason cold turkey, kot i pa servi metadonn. Pour mwan, in fasil, akoz mon pou dir pandan 4 zour, mon santi mwan oke. Zis sa mank sonmey, vomi en bon pe, apre mon ganny sipor mon madanm. Mon madanm i ed mwan, pe donn nouritir, ki pe bokou lasoup, keksoz koumsa ki ed mwan en kantite. Menm pour donn metadonn, nou napa fasilite kot prizon. Nou tou dan en sel ward, en landrwa ki pe ganny akse, ki mannyer pour fer li. Mwan, pour mwan, reste solisyon. Nou vin ek propozisyon, me ki mannyer nou pou fer li prezan, the right way. Prizonnyen John Doe ti parmi bann dimoun dan sa rankont kot lotel Savoy, kot zot ti pe ganny bann lenformasyon pour redwir risk bann maladi propaze dan prizon. Sa i apre ki 23% popilasyon dan prizon i annan epatit C e VIH. Antou i annan anviron 400 prizonnyen Sesel, ladan i annan 71 ki annan epatit C, de i annan viris VIH, 26 i annan VIH ek epatit C e enn i annan epatit B. Mazorite zot pe swiv tretman. I annan ki pe ganny tretman dan prizon, si i annan, nou pe donn zot tretman. Si i annan ki nou bezwen teste, ki anvi teste, nou bezwen fer fasilite available pour zot kapab, si zot anvi al teste, zot kapab teste. Nou annan problenm bann dimoun ki ganny arete, ki nou konnen bann dimoun ti pe servi drog, ki nou kapab fer pour gete si nou kapab entrodwir progranm metadonn dan prizon. Nou annan problenm kondonm dan prizon, keksoz ki tanzantan issue i leve, si nou pou kapab entrodwir sa bann mezir ki nou kapab pran a se moman la, teste, fer counselling, fer zot ganny tretman kot i neseser, sa bann keksoz ki nou bezwen konmanse somewhere, kot prizon i annan fasilite pour kapab fer, i annan ase manpower pour kapab maintain sa. En lot prizonnyen ki SBC ti koz avek i en madanm ki'n dan prizon pour 4 an. I dir ki kot bann madanm sitiasyon pa parey ki pour bann zonm. We don't have problems whereby you find female prisoners injecting. It's approximately 1% of the time that you find a female prisoner using heroin due to the drastic measures the prison has taken to secure the female prisoners. And we are also moving forward into trying to eradicate the use of drugs in the female prison. Pandan sa rankont, ti osi annan partisipasyon bann gard prizon ki ti osi pe demann serten kestyon, parey pour zot kapab ganny en legan pandan ki zot pe travay prizon, an ka zot ganny kontak ek bann prizonnyen ki enfekte, tel ki pandan ki annan en lager. Dimoun i servi zegwi, letan zot servi zegwi, zot enfekte zot lekor, zot enfekte lezot dimoun. So, in ariv en staz dan prizon kot mon krwar, wi, enportan ki nou koz bokou lo sa harm reduction. Me mon konnen pour dir i annan son konstrent ki pou vin avek, dizon, lo popilasyon. So, i pou bezwen fer popilasyon konpran e aksepte egzakteman ki rol oubyen ki vedir sa harm reduction. HASO i dir ki alavenir pou annan ankor bann rankont parey pour konn lezot mezir ki kapab ganny entrodwir prizon pour anpes viris epatit ek VIH propaze. Ki degre vilnerab en pti group zil parey Sesel i vilnerab avek sanzman klima? Sa ti parmi bann diskisyon ki'n deroule dan en konferans organize par Liniversite Sesel, kot zot in partaz rezilta zot bann resers. Bann partisipan in aprann plis lo lenpak ki sanzman klima i annan lo sours delo, kalite delo ki popilasyon i gannyen pour konsonmen e lerozyon lo lakot. Tanperatir isi Sesel i varye e parfwa i menm ariv ziska 33 degre, kot dimoun i transpir pli bokou e later i vin sitan sek e bann plant i mor. Lerozyon lo lakot Mahé, Praslin ek La Digue i evidan avek disab ki kontinyelman ganny balye e an rezilta semen ki lo lakot i ganny andomaze. The composition of the ecosystems can be affected. The seasonal changes in forests can change. En group etidyan e serser i aprann plis lo size sanzman klima atraver prezantasyon ki bann profesyonnel sa domenn ti fer. Dr Ashan Berry i dir ki pandan sa dernyen 3 an zot in fer en resers kot zot in vwar pour dir bann pti leta zil parey Sesel e son popilasyon i vilnerab fas a sanzman klima. In discussion with some of the people from the agricultural agencies, they've mentioned that there's issues with some of the vegetables that they're growing, some of the fresh fruit and vegetables, that they're starting to be impacted by increased heat. We also have variation in rainfall. We have issues with sea level rise and saltwater inundation in some areas. There's still a lot of research yet to be done. So we don't know all the impacts, and we don't know the extent of all the impacts either. So there's a lot of research to be done. Some of our findings we talked about today regarding vulnerability is that some of the early indications are that people are vulnerable, and it's based on their awareness and their exposure to climate change impacts. So the survey we've been doing is a baseline survey trying to capture that level of vulnerability at the moment. Enn parmi bann organizater sa konferans, Dr Indra Persaud, i dir ki lobzektif se pour permet bann serser partaz zot konesans avek lezot. So as part of the sharing, it means that we're learning from each other, and then there may be chances to further that collaboration, doing sort of more joint research projects, and really to learn from each other. That's sort of sharing our research and learning about Seychelles, but also how Seychelles connects to other countries and other experiences. So we have people from South Africa, we have people from Sweden, and then we have people from other walks of life, people who are working in Ministry of Local Government, who've been to Australia and are sharing their research from their experiences overseas. Sa konferans in ede anrisi konesans bann partisipan, parey Aisha Rachel. Nou war sa sesyon ase enteresan. Nou'n aprann bokou konman bann students lanvironnman. Nou'n aprann bokou in relation to bann metod ki nou kapab servi, bann diferan metod ki'n ganny apply dan diferan proze. Mon santi ki sa i beneficial pour bann students, especially bann students, par egzanp, ki anvi future studies, ki anvi fer resers. Antretan, piblik i ganny demande pour zwe zot rol pour servi lenerzi renouvlab e ede dan sa batay kont sanzman klima. In annan propozisyon pour ki lalkol dan laboutik i ganny vann separeman pour ede redwir bann lenstans kot bann zenn anba 18 an i aste lalkol. Sa i enn bann mosyon propoze dan Lasanble Nasyonal Lazenes. En lot mosyon se pour ki annan en bidze pour bann manm Lasanble Nasyonal Lazenes kapab partisip dan bann konferans pour Parlman Zenn ki fer lo nivo enternasyonal. Sa de mosyon ti 14yenm group Lasanble Nasyonal pour Lazenes ti fer resorti pandan en sesyon kot National House. Sa lannen fer sizyenm rankont pour sa enn group Lasanble Nasyonal pour Lazenes. Lasanble Nasyonal pour Lazenes i en progranm edikasyonnel ki donn bann manm loportinite devlop zot konpetans konman bann dirizan, devlop zot kapabilite pour fer resers, osi byen ki pli konn koz antre kanmarad e konn plis lo lalwa. I donn bann zenn loportinite pour diskit bann problenm ki zot fer fas avek dan lasosyete. Zisteman, enn bann mosyon dan sa enn sesyon Lasanble Lazenes pour bann zenn ti prezante par Spiker sa Lasanble, Mira Bassett, i propozisyon pour ki tou lalkol dan laboutik i ganny vann separeman pour ede redwir bann zenn anba 18 an aste lalkol. Ziska prezan, dapre resers, i annan apepre 11 landrwa ki vann e prodwir diferan kalite bwar, e an 2015, 55 bar baka ek lapire ti ganny rikorde. Lalkol in vin en serk visye kot i annan bann zenn ki letan zot in konsonmen, zot bwar zot lespri. E la kot labi lo diferan nivo i antre. Sa i apre ki i dir in koz avek serten zenn li menm lo sitiasyon lalkol dan pei. Mon donn de trwa legzanp parey Perseverance, Kanous, zot annan zot laboutik pour zot menm, selman ek zot laboutik an deor, i annan en lot landrwa kot zot kapab vann zot lalkol osi, kot zot bezwen prezant kart idantite pour zot kapab vann sa lalkol avek sa zenn. Personnelman, eski ou krwar ki sa i pou ede kontrol lalkol parmi bann zenn anba laz? Mwan, mon believe sak pti diferans ou kapab fer, i kapab bouz en gro montanny. So, mwan, mon krwar, anver pour fer sa, ranforsi sa lalwa, travay lo en plan stratezik, i a kapab diminyen en pe lakantite zenn ki bwar osi. Me ti annan serten manm dan sa Lasanble ki pa ti annan menm lopinyon avek Manmzel Bassett. MNA Port Louis, distrik Pointe Larue, i dir ki sa i kapab afekte reveni bann propriyeter laboutik. I dir ki lapolis i sipoze sirvey plis bann laboutik pour evite ki bann zenn anba laz i konsonm lalkol. Letan ou pou gete sirtou lo bann letazer, ou pou war zis lalkol konmsi kan ou antre dan laboutik. E sa i sa keksoz konmsi ki pe atrakte sa zenn. E li sa zenn byensir pou aste sa lalkol, e sa marsan pa ni pou get, pa ni pou demann li ki laz i annan. Lot mosyon ki ti ganny prezante dan Lasanble Nasyonal pour Lazenes, Joseph Borne sorti distrik Mont Fleuri, i pour ki i annan en bidze pour bann manm sa Lasanble kapab al swiv konferans pour Parlman bann zenn ki fer enternasyonal. I pou osi fasilit sa Lasanble Lazenes pour ki bann manm Praslin ek La Digue i kapab desann pour partisip dan bann aktivite ki sa Lasanble i organize. En bidze pou osi ed zot kapab konmans serten proze pour ed bann zenn. En bidze i ava fer ki nou a kapab ganny byen ankadre, ganny byen nou bann zouti pour travay avek, e osi i ava ed nou plizyer fason. Par egzanp, sa Youth Parliament Conference ki ganny fer o nivo deor, enternasyonal. Bokou bann zenn deor i dir, tann nou zis pe koze, nou pa fer aksyon. E enn parmi se ki nou ganny en bidze pour nou kapab travay avek. Par egzanp, nou konnen ki Moris pe fer fas avek, ki La Réunion pe fer fas avek, i annan Youth Parliament ki ganny fer tou le lannen. So, i ti a bon si nou zwenn, nou konn bann problenm, e ki mannyer nou kapab aranz problenm lokalman. Alafen sa rankont, tou le de mosyon ti ganny pase. Ti osi annan prezantasyon pri konpetisyon logo Lasanble Nasyonal, kot Dean Rose ti ranport premye pri. Se nek lannen prosen ki sa Lasanble Lazenes pou zwenn ankor. Lapolis in raporte ki en garson 12 an in admet dan init swen entansif apre ki in ganny tape avek en loto lo semen Roche Caiman yer. Kondisyon sa garson in ganny dekrir konman kritik. Lapolis in ouver en lanket dan sa ka aksidan. E se avek sa osi ki nou termin sa bilten nouvel an Kreol. Nou remersi zot pour zot latansyon.